Pini live kevang nangkok alamthe ke lapu henlo. Patumi Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma vanglo. Vang pen nelitum APHLC asongja apo atum protest lo, protest dun pen alanglitum arrest lo. Arrest lo, lapen alanglitum aphan penang threaten lo, theng ta thenglo. Lasi alangli vangde vang pamenlo, lapen Karbi akhei aphan jongsi nangkangjinso pulo tangte lason asai abang de alangli padeng longledet nangji pulo. Mobile anta alangtum aphan thilap. Thang akhei no klemkle pinsi lason asai kedeng abang ke neli Himanta Biswa Sarma ke ahai aphan lapen alangliphan condemn lo. Tribal atum aphan kachenek alam aputhak alangliphan condemn lo. Lasi Assam a Chief Minister alangli kipu do, patumi media atum karju do. Je nangtum sakori si nangji ma, cancer hospital si nangji pusi pu mati dei. Third grade, fourth grade si nangji ma, cancer hospital ta nangji. Netum ke la hini ta nangpo. Athe nangli jongsi la hini nangpi-un-e pulo tangte, nangli nangpi ta nangnelo. Nangli jongsi, nangli ning keheno pen jongsi lason kamatha pulo tang cheponnoi nangli. Nelitum development ke hini ta nangji. Hospital ta nangji, third grade and fourth grade ta nangji. Kedamtang medical college ahut alam ta nangli sonsi keningje. Te tribal atum aphan pachingthur kangtungte pu alam abang daksi klangdaklo pente. Himanta Biswa Sarma nangli labangso alam abang ningje abang ington nangpo. Lapen BJP sorkar meme pu abang daksi klangdaklo. Lapen Tuliram Ronghang nang kaike la Himanta Biswa Sarma keng kevan non akam asai abang nangli ington melo non. Jongsi nangli ingtonte pulo tangte Karbi akhei aphan akeme angthek kalidetji. Nangli kaike la akeng, akeng kevan non akam, akeng kecham dun akam, sosma ke-ot dun akam, labang ington melo Tuliram Ronghang ke hai. Nangli inghoi ajoine Karbi akhei aphan aman apeng jorlap anta nangli chechak lun pulo tangte nangli inghoi pen sun melo nangli. Lasi Himanta Biswa Sarma lason keningje abang ke neli ahin pen alangliphan pinremlo. Sakori si nangji ma, medical college ma nangji. Ante nangli medical college nangkimtanpo, cancer hospital nangkimtanpo, keso kechelang damji atangka komatlo nangpipo, nangli tong nangpipo mate aning vang. Achiklo jon vang nangli, 40,000, 50,000 nangli nangpi ma nelitum aphan. Adon tin aphan nangpi ma nangli. La nangchechak oi an ke netum kroipo. Non hospital chelang ne, cancer hospital chelangji aphan ne, akejoi nangli nangpi ma netum aphan. Je nang sakori nangji, sakori si nangji ma, hospital si nangji pusi nangli kopilo kipudam aron. Te nanglitum ta hala nangli hem adung along kekimtan ador keso school. School si nangji ma, hala student si nangji ma, lahai alam nangli ta ningje tha dak. Assam along non medical college kimpik lason lok tong nangli keningje damlo mante. Lasi lason asorkar, lason RSS asorkar aphan ke Karbi Anglong pen ke itum arplung phit nangpo. Asorkar, a BJP sorkar aphansi itum eviction klemdet nangpo. Lasi kadokave aphan cherok tok pen Himanta Biswa Sarma alangli pulo kachesong ke nening hanghe pu. Kachesong pen ke itum chingthurthe pu. Ari chesong nangji, pi pulo chesong sedetji. Tuliram Ronghang, Himanta Biswa Sarma, nanglitum kaningje pulo la kachesong itum nening hanghe, kachesong lo kachingthurthe pu. Nanglitum jongsi Karbi akhei third grade and fourth grade atum aphan jongsi riso ejang mane sakori pidet itum kachesong akam si ave kente. Kachesong a-platform lo kevangji akenang ave. Autonomous state nangpidet pusonte kachesongji nangji a-platform kena kevangji akenang ave. Lasi autonomous state nangpiserak oi. Lapen la sakori do-an nangtum aphan nangpiserak oi. Lapen netum aphan kedo-an Sixth Schedule power nangchehodai serak oi nanglitum. La power pon-et amat nangli ning kehang aling nangcheplang longle dak. Dak Sixth Schedule area. Nangli ke tribal ta kali Himanta Biswa Sarma, la-an lamsi rat aphan, Karbi akhei aphan kelangrop aphong aphong abang netum ta chechakli verve. Lasi nangliphan Karbi Anglong arat anta nangliphan nang condemn lo lapen neli ahin pen nangliphan nang condemn lo Himanta Biswa Sarma ke hai. Assamese condemn. Phelang dei.